إن الله Alla. يأمركم Wa xa ɲaamarini. أن تؤدوا الأمانات A xa na saxuraxunun sagandi. إلى أهلها Kati kamanun ŋa. وإذا حكمتم بين الناس Wa a xa ga na kiiti xa soron do me naxa. أن تحكموا بالعدل A xa n kiiti ti telenŋuntaxun ŋa de. إن الله Alla. نعم ما يعظكم به Hon soro, Alla ga wa xa ladini ti ken ŋa de. إن الله Alla. كان سميعا بصيرا A ɲa mo kanay, a ɲa ŋallanay. Aya ke, yetna yanqa, awa faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, bira ken be ga ra Makka raga. Ra kurelli, a ra Makka raga. Keta, Alkaba xarallengume, a taro xarallenme nalli. Kile, laqqen ŋa ŋuɲine ti kebe. Bari saro, Makka ga wo kitene, ke na ɲi, awa Makkanko, i ra Alkaba noxo ke haga bore ɲe. 360 bore, ke ɲa Alkaba konpe ke me bane noxon. Mo fare ŋa ra Makka raga, ga ra boro xoru ku so xosoni karaba kano, ke ta ti Alkaba xarlengume na taro xarlenme nalli. A xarlengume ke a kanu. Bari xarlenme ke i ga na kini, faren tara sagiya, sallallahu alaihi wasallam. Faren tara li, tanariti. Mo keta, a ga kinni faren ŋa. Ga layri ɲota, ti nda kinna ŋa ti saxura xuɲe, an ga na duguta, an ga saganin. Nda kina ŋa ti saxura xuɲe, an ga na duguta, an na saganin. Faren ti yabo, an na xarlenmen kene. O keta farnda Alkaba ŋuɲini a ro Alkaba noxon ŋa. Boru ku beni gono i da su xoso baka, i da su ɲonto baka na su xoso. O keta fare ma ya mulla na xarleme ke sagay. Bari fare me soro ɲi do xarleme ke batte. Ali nu ɲi do xarleme batte nan tagara buguta a na kini kunŋa. Bari Alkaba xarleme maraye ken ni i xore. O keta, Alkaba xori i da boru ku soxoso, munonu su ga ɲi no i da soxoso baka, na Alkaba yanqina xurandi, illa kapaxo ho su buguno keta. O keta, aya ke yanqa faren ŋa na toxo Alkaba noxondi, nanti Alla wa xa ɲamarni, saxuraxunu, a xa na sagandi kamanun ŋa. A keta golle ma xoto. A xarage ti saxura xuɲe. Keta ɲana kamoxo. A rini sagi kamaŋa de. A fare ŋa duguta ta. Alkaba ga senu, a ga xura, a ga duguta. Gara holla xen soxo. A ra xarlengume ke a ra xiri. A ra xarlemu ku to a ri ra kitende. A ta raga dumi hoya an maxa. Sere su nta raga nanga ma toɲandana. A ra xarleme ke ra kiteni ta dumi na maxa. Jaxa jaxa yugo ke a halle duminiya. Usman bin Talha al-Hujub. A do lenki naxa yugo ke halle ma kutu. Haremu, kullemu, kullemu, kullemu. Hari lenki. Ha? Xarlema ke kine, 1400 do halle sine. Harisa. Xarlema ke hayya maxa. Alkaba xarlema ke hayya maxa harisa. Fare ga na kini kebe. A ta daga ni dumi hoy. Jaxa ken palle dumi na men. Xarlema ke hay hinne ya maxa. Ha. Wa Alla ti, Alla wa xa ɲamarni, saxura xun pono, a xa na sagandi i dunkoni de, sere su ga na xoxo kinaŋa, xari ha gani ba, sambati ha gani ba, nan saxaŋa na kinaŋa, an xa na kiɲandi kiɲa moxondi de. يا أيها الذين آمنوا Alla tankun benu ga tongondi. أطيعوا الله Xa tokki do Alla yi. وأطيعوا A xa n tokki do faren ŋa. وأولي الأمر منكم. A do hincanen bisana, hin bisanu a ga di. Kun xallen sartini xanxay. I ga na tokki do Alla do faren ŋa de. Alla ti o n tokki do Alla yi, o n tokki do faren ŋa. Alla xallen do faren xalle ke suni bane. Ti kanan kon kana o n tokki di ya. Kan kanan kan menu. Kanan ko benu ga ra wara do Alla do faren ŋa. Nxa kanan ke be ga na Alla xallen ŋara, na faren xallen ŋara, ni duran xallen bagandi. O nan palle walla ne. An ke ma yagu faren xallen toxono. O kuwa ɲagunu na an ke palle wara. An ke bara fare sunna ŋa. Ma bidiya. O xa balla ŋa. O ku, an bito ku kanan ke de. Aha. An toxo kanan ka gondiya. An ga Alla xalle kere faren xallen kamma. Nxa an ga bara Alla xallen do faren xallen ŋa ta o xa balla ŋa. Alla tonto kanga. A ga na an ga Alla xallen kama, ŋa faren xallen kama. An ga bara Alla xallen do faren xallen, o xo balla ŋa. A ɲeme. An bito ku kanan ke xadi. فإن تنازعتم Alla taxa ga na me soxi. في شيء Hinne su di, hi su a ga loxo loxo. Nexen tay de. في شيء. Dinan pin kuna a ga na me soxi. Aha. فردوه إلى الله Fara ken sagandi kata Alla yi. والرسول. Ado fare na sagandi kata Alla yi. Awre Alla kitabe. Na sagandi kata faren ŋa. Awre faren sunna. Hadisa. A ga na me kuta dinan pindi. Ha? Xara ku hille hay. Qur'ana a ga na be wari kendi, ken tonŋu ŋa. Faren hadisi a ga na ke be wari kendi, ken tonŋu ŋa. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Gina a ga na a ga tonŋuni ti Alla yi, a do kota lagare, a ga na sagana ku hille de. Kan go na me soxi. Kutani duro ke yani. Ha? O xaramo xallen ta gille. O ku xaramo xallen ta gille. Modin xallen ta gille. Modin xallen ta gille yani. A ga na sonko sonko me. Ha, kene mani sorono. A ga na me kutata, Qur'ana wono, hadise ŋono, xara kumpili hay. Alla da kuɲa koyoya. Hibe ga na wari Qur'ana de, ken tonŋu ŋa. Hibe ga wari faren sunnan di, ken tonŋu ŋa. A ɲeme. N xa nan doxo doxo me, o xallen ta gille, o xallen ta gille. Na hanta ke ŋa de. ذلك خير. Gina a ga tonŋun ti Alla ya ga ɲaana kondo, ke an pasu de, ke ɲan pasu. وأحسن تأويلا. Aya serene xa, hi lagaru ya, a ga na Alla xallen pay, a ga na faren xallen pay, hibe ga wari kumpilli de, kini tonŋu, ba hibe ga ma wari kunde, keni gareje. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا. Alla ti faren dangani, yalla ma ŋarinde, katta yemmu ŋa, ku benu ga yondon konno, nanti kun tonŋondi. بما أنزل إليك. Ti honga ke ŋa yanqa, katta an ke fare ya. وما أنزل من قبلك. I na ko nanti tonŋondi ti honga, ke ŋa yanqa na saman kane. يريدون أن يتحاكموا. I wa mulla i ndaga kiti. إلى الطاغوت. Katta xenparandangi honu ŋa, ku benu ga kitini ti Alla tanan xallen ŋa. Yahudiya mori no, awa, i nta Alla xalle konno. Soro benu ga ti tonŋondi, i wa yilletini i ndaga kiti kun noxon ŋa. وقد أمروا أن يكفروا به. Na ɲi a ba ti kun ɲamari, nanti n kahiraxu ti xenparandangi honga. ويريد الشيطان. Nxa shaytane wa mulla. أن يضلهم ضلالا بعيدا. I ni sankundi, sankuyeya, ken Alla tu tonŋun ŋa de, ken pay munahaxinu koy. I na ti tonŋondi ti Qur'ana ŋa, i na ti tonŋondi ti ganni kitabu ŋa. An xa i na yille da kiti Yahudiya mori nu ŋa, nan bara silamaxun kiten ŋa. Sere su ga bara silamaxun kiten ŋa, n ga kiti kahirin sariya ɲa yi, an xa to Alla xallen ta konnay, a de, faren xallen ta konna de, awa ke biren ŋa, a do silamaxun ta me kita de. Silama ŋa na ŋa ta, an kitini ta Alla xalle ɲa. I ga da Alla xallen kanda na faren xallen kanda na dunga ke ŋa. Ŋa ŋa na bara ke ŋa. Awa ti ma kite tana ɲa, ke biren ŋa dinan ta maxa. Ke ay aya yanqa, munahaxi yugo a di Madina. A ken do Yahudiya ɲuga ŋara me. I ga wara me, keta a ken di ti n daga kiti Kaabun Lashrafiya. Kaabu bun Lashrafi xa, ken Yahudiya mori ɲa yi. Dinan ta maxa. An ga na hokkina ke ŋa ta, a wa kiti lungondi nan ŋa. Wo munahaxi ke ɲa muna i n daga Kaabu noxo ɲa. I ga na hokkina ke ŋa ta, a wa tonŋun kinneya. Nxa Yahudiya ke me wa ti nanti kun xaramoxonu na kiti, kitin po ɲa ragana. Yahudiya ke ma dunŋe. Yahudiya ke ti n daga kiti Mamadu ya. A ken be ga ni silami ŋa, ken bara Mamadu xalle ŋa, ti n daga Kaabu noxu ŋa. Yahudiya xa ti n ta ken de. I n daga Mamadu noxu ŋa. Aywa, i daga kiti Mamadu ya. Bari Yahudiya ke a ti Muhammadu nta kiitin poro ga na na toŋu ɲa kono ta. I ga daga, faaren da kiiten kutu, sallallahu alaihi wasallam, a ra toŋun kini Yahudiya ke. Ke be ga Islami de, a ti toŋun na ma. Bon, ke ma gemu munahaxi ke. I ga bugu munahaxi ke, faaren noxu ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Munahaxi yugo ke, a ti in kiɲe Abubakar xa yi. I na kiite ke koyi. Yo, harsa Yahudiya ke ma bara, bara ke ŋa ti nanti Abubakar xa nta ri, bara faaren kiite ŋa na kiite tana ko. I daga Abubakar noxu ŋa, Abubakar ti Alla xa ma ke faaren ŋa wa? I ti ya bo ti kiɲe faaren ŋa. Faaren da kiiti kundo, a ti ma duŋe ke ŋa. To na kiite ke koyi an xa yi. A ti faaren ga ra a wara noxu be ke xalle ŋono. I ke ta Abubakar no. Ay giri no ŋa. I danginte Umaru noxon xa, a ti ti na kiite ke koyi Umaru xa yi, ta xa ni haqari sire gume. Harsa Yahudiya ke ma bara. A to na koyi a xa yi. I ra Umaru noxon ŋa. A, i ra kiite mo, i ra i moxon ko. A, Yahudiya nti, a to ndo Kaabu noxon ŋa, i ke te nta ra Kaabu noxon ŋa. O daga na Mamadu noxon ŋa. O daga Mamadu da kiite, a da toŋun kini ŋa. A ma duŋe. O daga Abubakar noxon ŋa ra, a ti Mamadu xalle ke, ken ta hotana konno, ken palle. A ma duŋe. A to na koyi an xa yi, ta an xa ni haqari sire gume ɲa. Umaru ti munahaxi yugo ke da ŋa ni. A ti kundu ɲa ni ba, a ti ya bo ti kundu ɲa ni. A ti awa xarin dugu honne. Ŋi moxon soro nalli. Wa Umaru do noxon di. Ni ka hambosi. Nan pere yugon xannen kutiyen, n xanne maxa. Umaru ga giri bakka ta, a di yugon taxonte ŋa, munahaxi yugo ke taxonte ŋa. A xosa yimen soppe bakka. A ti Yahudiya ke da, a ti girana ndaga n paju. A ti kiiten kute. Sere su ga bara Alla xalle ŋa, bara faaren xalle ŋa. Ke ya ni ke maxa yere. A, ke be ŋa sonko ngiri debendi. Ti Umar ra silamin kari, a ra silamin kari. Umar ra silamin kari, a ra silamin kari. A, ke ta Umaru ti, ke ɲa ni ke kiiten. An ga ma duŋe Alla xalle, ma duŋe faaren xalle, silami ɲa na ŋa. An kiiten ni labo ke ya yi ta. O ke ta Alla da aya ɲaxandi, na koyi nanti Umaru haqalla ke ya ni toŋu ŋa. Sere su an ga toŋonte Alla yi, an toŋonte faaren ŋa. An ke ɲille tini, an ga kiiti kayirin sariya ŋa na Alla xallen toxo. Silami tan. Ŋa na silamiya, an duŋe ti Alla xalle ɲa yi, an duŋe ti faaren xalle. An ga bara Alla xalle ŋa, bara faaren xalle ŋa, an biti silamiya de. وإذا قيل لهم تعالوا Bira ken be konnana ga na ti ra xari. إلى ما أنزل الله A ga li kata ho ŋa Alla ga ra ke be yanqandi. وإلى الرسول A ga li kata faaren ŋa. رأيت المنافقين Awa munahaxinu ŋa le. يصدون عنك صدودا. I du kabanan ŋa, du kabaya, i nta munda nan kiɲangen ŋa. A, ke ya ni, Yahuda mori ŋa ti n diga faaren ŋa moxo moxo yugo ma duŋe. N xa lagari duŋene. Wa i moxo ni ke ɲa yi. فكيف إذا أصابتهم مصيبة Alla ti kan moxo masiba hi ga ri kita. بما قدمت أيديهم Ti ho ŋa i kittun ga ra ken kanda. ثم جاءوك Ken palle i na ra ŋa. يحلفون بالله Yo kunana ti Alla yi. إن أردنا Nan to kuma ho lamuru. إلا إحسانا Ma suroye, وتوفيقا a ro maxa gemiye. A, munahaxi ke, a ka palle muɲalli sa, nan li kata faaren ŋa, to Umaru ga ra ɲa moxo be, ti yugo ma wutu ken xanne maxa. A yi ti nan ta bara faaren xalle ke de. A, xoni diga koyi Umaru i ta, a xa ni haqarlan ka de. Ŋa nan ti a bara faaren xalle ŋa, ti ken piti de. A, ke ta, awa ti ko ɲi sureya murunu, a do maxa gemiye. Maxa gemiye na Alla xalle ɲa ni, wa na faaren xalle ɲa ni. A ma maxa gemiye kita Alla xalle ni, a ma kita faaren xalle ni, a ga na kita Umaru xalle ɲa ni. A, gina maxa gemiye ŋa yi murini, maxa gemiye xa kite de. A soro li ti kuma, ti yugo ma wutu ti hobureya, ta ma bara faaren xalle ke, ti ɲi maxa gemiya murunu ta, ɲi sureya murunu. أولئك الذين Alla ti ku ɲa ni soron ŋa. يعلم الله ما في قلوبهم Alla honto, i be ga i sondomun de. فأعرض An ga nan balli baki maxa. وعظهم An ni waju. وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. An nan konindi dangani, i ɲonkinun di, diga an xenparan kiɲante, diga an xulle koni da de. Maxa musala ke da de. Ku be no hay yori de ŋa diga nan sagay ŋa. Tumaru na hin xotondi. Yugo ma wutu ke xanne maxa. Digan xulle kida de. Dina guhe de a ho hay yori de ŋa. I su haqalla bane. A digan xulle kida. Umaru xalle ke ani kite ŋa ɲeme. Gina a xa wadu ga hibe ga xa maxa xara ken ko. Siran sehene. Umaru labon xa wono. Kite ni ke ay. An ga bara Alla xalle ŋa ta, an bara faren xalle ŋa ta, a ɲimme ɲankutini ta ɲeme. Kite tana tano de. Maxa geme xalle sun, maxa geme sun tano. Alla xalle no faren xallen palle. Xara digame ke wara de, i da digame saxoni xallewu. A ti fare na digan xulle kina de. I ga ri, yo xa maxa sage. Kite ke ni ke ay, a ɲeme. Honta halle, honta kane. An ga bara Alla xalle no faren xalle ŋa, an kite ni ke ay, a ɲeme. Wa kama, hotana maxa ko ke halle de. وما أرسلنا من رسول Alla to kuma fare suqi. إلا ليطاع بإذن الله. Maganta a digan xannen na lege, ta Alla dunŋe ŋa de, faren ximanen ne a ga na hibe ko ken na lege. En ga na a ga na bara fare me xalle ŋa ke ta a diga na ko xalle daga. ولو أنهم إذ ظلموا A ga ni ku, أنفسهم i ga ri du toɲa. جاءوك I ga li an ken fare. فاستغفروا الله Na Alla yahe muri. واستغفر لهم الرسول Faren ga ra yahe muri ɲi dangani. لوجدوا الله توابا رحيما. Ɲa Alla ɲini tubi laganai, ɲa Alla ɲini hinnanai. I ga leniya, nanta o kukun o samu. O xataw. Fare Alla ɲaga o dangani. Yampo maxa na Alla yaga a ɲampo maxa. O kungu samu. Aha, ken diga sega. Xa an kun nari a ti, a ga yi sawaba muriniya, a ga yi maxa geme muriniya, a ga yi fisirontaxu muriniya. Fisirontaxu kitene faren xalle ke halleya. Kam maxa gemiyen kitene faren xalle ke halle. Sawaba ni faren xalle ke ayta. A ga yi sawaba murini, sawaba ni faren xalle. A ga na jalli faren kamma na diga noxu tana. Taxo da sawaba muru. Sawaba ŋo kitene. Sawaba nta kitene no de. I ga lini ta, nan toxu ku o trompe. O ri an na Alla ɲaga a ɲampo maxa. Ken xoni o fami. Nxa o ri sawaba muriya, o ri maxa geme muriya. I maxa ken ko diga mendi de. فلا وربك Alla ti hinta ke moxo di. N kuna tan kamanga. لا يؤمنون Nta toxondini de. حتى يحكموك Ni ga ran kitile maxo. فيما شجر بينهم Honde ke ga wuri do menaxa. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا Ken palle, unta de kuna sukutana inyon kinende. مما قضيت Gilli honga, an ga ra ken kiti. ويسلموا تسليما. I na xaje, xaje yere. Alla ti, ko mun ta toŋondini. Sere tulli mana kunta timene. Man nan dunge ti faren kitenga. Nxa, an ga nta ni mumini ye, an saxonten ŋo Alla yi, an saxonten ŋo faren ŋa. I na faren xallen kanda an ta bara. I na faren sunnan kanda an ta bara. A, tama toŋondi de. An ga toŋondi ta, an dungene Alla xallen ŋa, an dungene faren xallen ŋa. An ga bara Alla xallen ŋa, nan bara faren xallen ŋa, an ma toŋondi. Silami sire hitanga de. ولو أنا كتبنا عليهم Alla to ga na sahani maxa. أن اقتلوا أنفسكم Nanti ni ɲonkinun n kari. أو اخرجوا من Man kay ni du bagandi kanundi. ما فعلوه إلا قليل منهم. I ma ya ɲaana de, ma jama buccinne gille de. Bari faren sabanu, i masalanto kota yugo, awa i ra me kuta, gannin kon sariya, a do o ku sariya ke, gina hibe sirengani. A gannin kon sariya, an ga na hobure ɲa, awa wahe ŋori na kusa, a kitenko. Nanta kiteni ke ay. I na an kari, mi na an kata baka debenni, mi na ke ɲa ŋa. Bon, faren xa, silamaxun sariya ke di, an ga na hibe ɲa, a toxo gundu a di. An ga na tuubi nan sage Alla yi, a na yanpa maxa, ma na laga tay xa. Bon, ke ta faren sabanu ku masalanto, i kunte gannin sariya ke, ti ke ɲa pasu dina o xalle ke. Bon, ke ta Alla da ya liti, nanti, i maxa ken ko de, ganni xalle, wahayi ŋorini, nanti xara xa du kari. An ga ra junubu ke be ɲa, a yango na nan taxo i na ɲimen kutuwa. To ga na ken sahana i kamma. Gabe yi balla de. Ha? An ga na Kutaybe ɲa. A kitelli nanti, an nan taxu i nan kara, a ɲi sikay. Gabe ta dugure ke ŋa de. Manka kite nari, soxoba ŋa nanti, an nan pawan kangara, manga karana maxa kiɲa, an de bene xadi. To ga na ke sariya sahare kamma, ke a ɲi gannin kon kamma. O ga na ke sahare kamma, gabe ma ya ɲaana de. Ken biren ŋa laxa hiya no xalle ke ya de. O sariya ke, ke ɲa tumanten de. An ga na hobure ɲa, a na toxo gundoyi, an do Alla naxa. An na yanpaye muru Alla maxa, a na yanpa maxa. N ga ra hobure ɲa n ga tuubi, Alla wa yanpana maxa. Ke ɲa ba ma sariya li waran kamma, sariya be an ga ra nta dangani. Wa ke an pasu ganni sariya ŋa de. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به. Alla ti ku ga na ho ɲaana, i ga waajunu ti ke be. لكان خيرا لهم. Wallahi ke ɲaana xeeri ya i dangani de. وأشد تثبيتا. A yan xoto xa sabatiye ya. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. Ken biren ŋa o yinne kenindi ya, nan garo no ku ŋa muso ya, muso xoore. ولهديناهم صراطا مستقيما. O ɲirini kanda kille kamma, ke be telenŋunte ŋa ni. ومن يطع الله والرسول. Sere be ga na toxo do Alla yi, an ga toxo do faaren ŋa. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Ku soro kappa soro ya, soro be no Alla ga neema di maxa. من النبيين. Gilli nabimun ŋa. والصديقين. A do tonŋunto. والشهداء. A do seren furu. والصالحين. A do sere suru. وحسن أولئك رفيقا. Ku ɲan soro sette lemu ya de, a do no ka ho ku ŋa. Sere su an ga toxo do Alla yi, an ga toxo do faaren killen ŋa, sallallahu alaihi wasallam, laxara kota Alla nan kappa ke jama yi, ke yani jaman po seren ŋa. Sere surun jama, seren purun jama, nabimun jama, awa, an kappa ku ɲa yi de, xa na yi duna, an toxo do Alla yi, an toxo do faaren ŋa. Nxa, n ga na bara faaren killen ŋa, sallallahu alaihi wasallam, ta Alla nan kahu sere surun ŋa, an ta n kappa sere surun ŋa de, laxara kota an nan du ɲini sere buru ɲa de. Toxo do faaren ŋa gilli yere, ken da an ga du ɲini faaren jaman. Ga faaren sunnan ko yanke an bara ke ŋa, an ke ti ta Alla nan kahu faaren jaman ŋa, a nan kappi ya ga moxo. Gilli duna ra an ke boxe bakiya. Faaren sunna ndun kono ane kuyi. An ke ta an ta sunnan pili. An ta faaren kille di. An ke ti morin kille. An ti xaramoxon kille. An ti sere siren kille. Kan sere sire na no i be ko faaren bakka. Kan modi na no i be ko faaren bakka. Kan xaramoxo na no i be ko faaren bakka. Faaren ma an ke bakka xaramoxo yi. An ke bara faaren killen ŋa. Ti ma modin kille, ma xaramoxo kille. Awa, kumbana an ta walli faaren jamani de. An xo ne walli xaramoxo jamani. Nxa an ta walli faaren jamani de. Ken biren ŋa Alla ti ku wa ni setten po surun ŋa. Har no ka hukuya. ذلك الفضل من الله. Kay ni ɲa ni fasamuntaxun ŋa. Ken ni fasamuntaxun ɲa i nan giri Alla yi. وكفى بالله عليما. Alla wa se tuwaana yi. يا أيها الذين آمنوا. Alla ta xa benu ga tonŋun da xa xille. خذوا حذركم. Xa da tanga do laga. فانفروا ثبات. Axa ŋuru jamai. أو انفروا جميعا. Ma axa ŋuru do me xade, axa ŋuru ra kuri danga, axa hata hatanto groupe groupe. Ma xa axa suɲa groupe bane, axa nga gajaranga, na kurenya, dina na ŋurugi. وإن منكم لمن. Wallahi, sere wa xa di. ليبطئن. Ken ŋo taxunu, ni do xotondini. I ga na ti jihadi ndagaye, o ndaga jihadi ŋa, o ndaga kure ŋa, a ken ta da de, a ni do xotondini ya. A na taxu, a na sababu muru, a ga taxunu ti sababu be. فإن أصابتكم مصيبة. An kun benu ga diga masiba ga na xa kita, gajara ke, kalle ga ɲa, jogiye ga ɲa. قال قد أنعم الله علي. A watini, a ba ti Alla neema i ke kamma de, Alla soro i ke da de. إذ لم أكن معهم شهيدا. Bari i ke ga ma ɲa seedana yi, kapiya, i ga ma diga. I ga n diga i xa ɲi toxo, i ma ti kati toxo wa, i ma ti kati xa hana toxo wa. En xa i me ga n diga i ɲi toxo. Nge xa, nge somi. Gilli ke ga somita, gera here no kutu, here ga be ga inka bana daga inga. Nge toxo yere, ken palle nka ga daga, nka yi toxo, a na ke a koni. Talla i ke mulla de, talla nemande i ke maxa, ken palle, i xa ɲinni daga de. ولئن أصابكم فضل من الله. Nka a ga na daga kurina ke, fasawun ta o ga na wa kita, nan gira Alla yi. ليقولن. A ken sere baane ke a yi tini. كأن لم تكن بينكم وبينه مودة. An ti ni koy xanaxu ga ma ɲi o ku do ku naxa. A na ke xa koni. Laminu ŋa na daga kuriranŋa, a ke ŋa ma daga, i ga na kure gajaŋe ŋa na lunŋo, i ga na ganima ŋa ben kita. Ken xibaare ŋa na debendi, o ti na hay ke, i daga ken naburu xoore taxandi, i ma hari simoya, an ti ni xo me o di ga nta dina di, an ti ni xo me o di ga nta dome, aywa, a diga me ɲaana ke ya xadi. An ti ni koy xanaxu i men to de o di naxa. Ken bira ga na tu darura ɲaano kaba. O xa i me ɲi daga na mene. Nka darura ɲaani. In kaba simme no ya. I na o xa na kitiran koy. يا ليتني O ti ni ke na te. كنت معهم. Hari xa na ga ɲaana nan kahiya de. فأفوز فوزا عظيما. I na taqdar kite, taqeya, kibe xoore ŋa ni, way ga ra ki xoore kita kundu. I xa ga n daga, i ɲi ke me kitana. فليقاتل في سبيل الله. الذين. الذين. Alla ti yemmun nan kuri, Alla killen di. يشرون الحياة الدنيا. Yemmu benu ga o duna duranta, duna ŋarintaxu ke ya haraxunu. بالآخرة. Ti laxara yi de. ومن يقاتل في سبيل الله. Sere su ga na kuri Alla killen di. فيقتل. I ga ra n kari. أو يغلب. Man xa ga nindi na senkita. فسوف نؤتيه أجرا عظيما. O tenne sa o ri ni kini ken ŋa, o ri ni kini ken kaman ŋa. Muso ya xoore ŋa ni de, ŋa na daga kure ŋa. Alla killen di, dina na ŋurigi, awa, a banŋe su, a ra xena liyanke ŋa. I ra n kari o, a ra xena liyanŋa. A ɲa sere bure yi, a ɲa arjana dunke. An ga na katta xa yi me, a ra xena liyanŋa de. وما لكم. Man na ga dangani. لا تقاتلون في سبيل الله. A ga nta kure ɲaana Alla killen di, kure ɲaŋe Alla killen di, a sire ɲaani. Perdun ta di de, bari a ri awa, Bukhari Muslim di, nan ti Alla sanka ŋutu, jihadi ɲaŋa na dangani. Sere su ga ra kure ɲa Alla killen di, Alla da sanka ŋutu, an dangani. Nan ti, i na an kari no ŋa, na lo arjanna di. Man xa i na an sagandi katta an koren ŋa, awa, ti ho ŋa, n ga ra ke be kita, ti baraji ŋa, a do ganima ŋa. Kuri ɲaŋana, jihadi ɲaŋana, an ta perdi. An ga na toxo kuren di arjanna. An sere ga na sage, an do baraji xoore ɲa lene, a do ganima. A banŋe su nta perdini de, Alla ti man na ga dangani de, a ga nta kurini, Alla killen di. والمستضعفين من الرجال. Na toxo sere lampuntonŋo, yugu xoorondi, ku ŋo konno maxa, a ro yaxari kontonto, o yaxani xaso, ku ŋo kayirini ku maxa, i ga i torono, i nta kille kitana, nan pijire. Awa man na ga nta kure ɲaana, ku do a ga mari mu benu go kitte di, i na porogoto. والولدان. A ro lemina buconno. الذين. Ku benu. يقولون ربنا. I ga o duwana, i ga o tino kama. أخرجنا من هذه القرية. An no bagandi ke deberi. الظالم أهلها. Debe ke be dunkonu ŋa ni toɲandanu ŋa. واجعل لنا من لدنك وليا. An na bisara ɲo dangani nan gira noxun ŋa. واجعل لنا من لدنك نصيرا. An na demandana ɲo dangani nan gira noxun ŋa. الذين آمنوا. Yemu benu ga toŋondi. يقاتلون في سبيل الله. Ŋo kurini Alla killen di. والذين كفروا. Xa yemu benu ga kayiraxu. يقاتلون في سبيل الطاغوت. Kun koni kurini, awa kemparandagi no hinu ɲa killen di de. Kun kurini ti dunan peɲe. I na sigiran kita, i na darajan kita. Awa, sere su ga yi ti islamiya. Ken nta kurini Alla dangani de, ken kurini ti toxon do daraja, a do dunan xibare ɲa yi. فقاتلوا أولياء الشيطان. Xa ra shaytane bisanu, xa ri gaja. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. An na tu shaytane dabaren koni ɲa, dabaren lampunteya. ألم تر إلى الذين Moda mangarindi katta yemmu ŋa ba. قيل لهم Konnana ga ti kubenu da. كفوا أيديكم. Fadaxa kitun tigiti a ga maxa gaja ni toxo Makka, ken ɲan koni dangani. وأقيموا الصلاة. A ga na sallen sigindi. وآتوا الزكاة. A ga na jakkan kini. فلما كتب عليهم القتال. Kabira ken be, kuren ŋa sahi kamma. إذا فريق منهم يخشون الناس. An ga ɲi ni soro widi, kun ŋa kanna soron ŋa. كخشية الله. Komi Alla kanu moxo. أو أشد خشية. Man ka ga n xoto ken ŋa yimme de, an ku ɲa yitini. Na ga toxo Makka, manno ga nta kure ɲaana, manno ga nta gajaŋe ɲaana. Ha, o xalle ɲa yiti tonŋu ŋa wa, i kun xalle ɲa yiti gare ŋa wa, manno ga nto tambo tugana, ti xa sabari. A ba xa tambo tuga, a ba xa gajaŋe ɲa. Gajaŋe ma daga xa daga ni hina de. Nxa bira ke be ga yille Madina, gajaŋe ŋa sahe kamma, nanti na kure ɲa, i ti manna Alla ga da kure sahe kun maxa xusa. Hadama debe baane kita hina. O kura kure ɲaana, o kura gajana, duna su kahiri hilla kapana, o go har debe beri ke ŋa ni Madina yi, ken su ma dunŋe hina, a ti ke jowo de. Awa, an da diga me moxo xadi. وقالوا I ti, ربنا O kama. لم كتبت علينا القتال. Man nangi ŋa da kuren saha ku kamma. لولا أخرتنا. Man nangi mo lelendi. إلى أجل قريب. Katta sateya, ken ŋa ntinta, a ɲo terenkana, katta wuccinne. Ken wuccinne ni kan kai, i ku ŋa na, a ken ŋa na karabira ken be, ken bire ŋa kuren na ɲa wajibi ŋa. Xa xa nte ɲani. Ti manna Alla ga da kuren sahe ku maxa dudu, kusa. Ti ma hari gabo hina. قل متاع الدنيا قليل. Morange nanti duna i me daga me wuccenni, wucce tugu nana de. An ga na te tina nge dugu. Katta wucce tugu nana. Duna i me te wucce tugu nana. Ha? Duna i me wuccen ta lato de. والآخرة خير لمن اتقى. Walla xara ka, ken na sirada, i be ga kanu Alla yi. ولا تظلمون فتيلا. An ta naxasini, hari taboro xotte. Awa, a gare me ya de, gare fuganne be ga o, taboro xotte noxondi. Alla nta tere naxasini ken ŋa de, an ga da sire ɲa, Alla an tugana sire ŋa. An ga na buren xa ɲa, a na an tugana bure ke yi de. أينما تكونوا. Noxu su a xa ga na i no. يدرككم الموت. Kallen ŋa xa lexini no ŋa de. An ga na i noxu su, kallen ŋa ɲini no. Kallen ni kota ɲeyi ɲeyi. Kallen biti, n diga kuriray, ma diga kuriray. Ken ta tere kisini kallen ŋa de. Kallen kota ŋa na kiɲe. A ga na ɲi noxu su, a nan sagatana de. ولو كنتم في بروج. Hada a ga na i sanga sonu di. مشيدة. Kun wure wutunte ŋa ni, sanga so gilu. A ga na daga saxi kammun di, kallen ŋa xa ɲini no. Sanga so gilu, a ga na saxi wure, kallen ŋa xa ɲini no de. Kallen xoni nta, i kotan dangini de, an ga daga noxu su, kallen ŋa an sagatana. وإن تصبهم حسنة. Ho sire ga ni kita. يقولوا هذه من عند الله. Woti ni ke gira Alla noxon ŋa. وإن تصبهم سيئة. Ka ho bure ga ni kita. يقولوا هذه من عندك. Yoti ni ke xoni gira ngen fare de. قل. Dona ya noku. Yahudiya noku. Awa. Ni toxo a Madina. I na xeeri kita. I ti ken gira Alla. Bone ga ni kita. Yoti ke suli fare no ne ɲa. Gilla gara ke fara ko joppa, gilla gara ta ko yere. Ama wara hari yitum mallemu, ha? Ama wara hari yaxaru ma sare siri. Ke ani de. Wo hari fare sunna, an gara diga men ŋutu debe suri, ha? I na ɲaana nonin teɲe. Ho bure su ga ɲa debe ni, a bito, a sine, i wa su wallan kamma. I da ke ko faren da. Ti faren ŋa ri Madina, a ta none bure ɲan sigi Madina yitu, tamaren ŋa mallemu. Ti hari a sine, ti yaxare gabe ma sare, ta suri faren none ɲe, ta none ma ɲa, i da ke ko. Xeeri ga ni kita, i ti Alla. Bone ga ni kita, i ti an ken fare. I na su saxa fare ɲa kamma. قل. O dangi nanti. كل من عند الله. A su gira Alla yi, n ga da xeeri kita, a gira Alla yi. Bone ga da xa kita, a gira Alla yi. Faren xalle sultani. An ke nta Alla baane bate. To ke ne ɲan na do faren baane bate. An ke na hobure ko? An ta hosire ɲa ko. Nxa, hobure su ga ɲa debe ni sa, i ta ɲa bate. A su ni Alla bate. فمال هؤلاء القوم. Man na ku soro dangane. لا يكادون يفقهون حديثا. I ga nta tintono, i ga wo famini masala yi. i ga nta digame famu. Digame ga na koni da, o ga koni da i nta famu. ما أصابك من حسنة Ebe ga nan kita gille hosre. فمن الله. Ken gira Allah ye. وما أصابك من سيئة Ebe ga nan kita hobure. فمن نفسك. Ken gira ɲimme de, a ɲimme hobure, ken ɲen konan tugandi. Hari sase ngara mboto, an hobure yugo a batten. Hobure, an ma hobure ɲa, hobure ntan kita. Ho ga ran kita hobure, a gira ɲimme de. Lakutondanan koni ni Allah. O sere lakutondanan do hobure lakutondanan ni Allah. Nka, a ga na yange kitana, nan kitana ti sabu ɲa. Hobure ngara kita ta, a ran kita ta ɲimme hobure yugo sababu. Kembele hobure ntan kita de. وأرسلناك للناس رسولا. Allah to dangen ki na ɲa fare soro ndangane. وكفى بالله شهيدا. Allah wase seedane de. من يطع الرسول Sere be ga na toxo do faren ŋa. فقد أطاع الله. A bata an toxo do Allah de, bari faren na Allah hare xenteɲe. Faren duran xallen tano. Faren ga na ho ku. Allah na wara ken ŋa de. ومن تولى. Sere be ga ni halle koy faren xallen ŋa. فما أرسلناك عليهم حفيظا. Aman ke fare ki tangandanai i kamma de, an xallen ni na la akida. I be ga dunŋe, a wi me da. I be ga bara xa i me, a wi me da. ويقولون I wo tini. طاعة. Ti ɲamari xalli ga ye o dunŋe. فإذا برزوا من عندك Nka i ga na bugu an noxun ŋa baane. بيت طائفة منهم Jamana diga ho windi maxa i di. غير الذي On tana ŋa ŋo ke be konno de. I ga na ra an ke noxun ŋa, i na maslaha ɲa, i na ti o dunŋe. An xalle ke su tonŋu. Elle o dunŋe. An xalle ke su tonŋu. Nka i ga na bugu an maxa baane. An xalle ke nta wini maxa de. Ha xalla tana wini maxa. والله Allah. يكتب ما يبيتون. Allah ho sahana i go ke be windini maxa. فأعرض An ga na balle عنهم baki maxa. وتوكل على الله. An nan gi ken sembe Allah kamma. وكفى بالله وكيلا. Allah wase sanqay. أفلا يتدبرون القرآن. Allah ti Allah. A sura do bambane. A ho honta ho kutana. A ga ni hadamaren seya. Yinni me soxi de. وإذا جاءهم أمر من الأمن Diga ken be ɲamare ga na ri ya gilli haqile taxen ŋa. أو الخوف Man xa kannen ŋa. أذاعوا به. I na xusa sanqindi tayi, i na xusa ken sanqi. Duna xene ku, i golle ɲa ni ken ŋa. Xibaare buri sanqiye, ken ni golle ɲa. Ama wari Uhudi, kuren ŋa bono non ŋa, i ma wuru nan daga garen kutu Madina, ti faren toxo, Abubakar toxo, Umar toxo, a hoho ma ɲa gare, a hoho ma ɲa tonŋuyi, a su ɲa gare ɲa. Munafiqi, i ra ken nan taw, xibaare kiɲande ke, ay, gira xibaare mugu bane wara sanqi do bange soya. A ma xibaare mugu, mani xibaare xa, mati kira katira ko kita, i ti keri kita bene. Aha, ken na loxi di o, na ɲi gare binne. A ma ɲa yimme, i golle ni ke ay. A me domi, a me xibaare bure domi sanqini, Madina debi noxondi. Fare sallallahu alaihi wasallam, kota yugo a da xasrun kunne ɲa i yaqun ŋa. Bara a yaqu ku ɲa a tanpindini musaxanpinun ŋa. Waxati su, i na ri jurumi faren kamma, sallallahu alaihi wasallam, ken to maxa, ken to maxa, ke wo kati yaqun maxa, ke wo kati yaqun maxa, an ke be ga na Alla faren ɲi me yi, ken to ku maxa. Faren ɲi miskine ya yi. A da Alla ɲaga miskina xo ɲe. Talla ni birani miskine, a ni fati miskine, a ni wulli miskinu naxa. Nxa, i kun xa, yaxarun xa, kun xoni na kitaye ke a munda de. I kun ga ra hoho wari me maxa i ti xana ken me kita. Faren xa da Alla ɲaga miskina xo ɲe. Awa, i toxonni faren ŋa, i na ri, i na kona gabondi, ken to maxa, ken to maxa. Faren di, i soxi me kota yugo, faren xusa butu. Faren ga butu i maxa, faren kuna, a ti xaso, i nta rono i hoho kamma. A xasurun kuna, ti xaso i nta kina hoho kara. Na ɲi faren xa, a ɲi yonta ɲaɲana, a ɲi turu ɲaɲana. Wuro su a na daga wi bane kara. Wuro su a na daga wi bane kara. Ma turu ŋa ɲime. Nxa, ke kota kuna, ti nta kina hoho kara xadi. A yi le yugun kompendi. Awa kirana no, aw yini no. Salli bire ga na keta, a na yanqana de misire na ɲime. I ga na salli, a na digi kompendi. An ta kena yaxare su noxun ŋa. Bon, fare ga kuna nanti i nta kine yaxare su ya. A ra xasodun kine ɲaɲa. Bon, soron kusa daga xibaren sanqi deben di, ti faren di yaxun su wara. I kuma mana tay. I yaxe nga waya ga yilli ko bendita, a nta kine yaxare noxun ŋa, i ma yaxe muru. I kun kusa daga xibaren sanqi, ti faren di yaxun su wara. I ti ke hi xa xoto xa. Wa ken da yi, Umar ibn Khattabi, a ken do Madinanke yigo, i wo jon tan dabarinde. I soxono guppu ɲa yi. Bon, Umar ga ra kira tendi kota be, ke yigo ni kira Madina ken kota ŋa. Ke yigo ga na kira debe tendi kota be, Umar xo kira na Madina ken kota ŋa. Amana ni xibare maxa ri soxi. Xibare be ga na Madina, ken na daga ken kiɲanda ken ŋa. A ken xa na ri, ke xa na daga xibare kina ken ŋa. I ɲi yonta dabarinde ke moxo de. Bon, xibare ke gemu kan paxatiya, a ra ɲi kayirin tunka yugo yugo ino ti Gasana tunka yugo. Ke ɲi tunka yugo bure, an ka xore ŋari. A ke ɲi gar hare ŋari Madina, nanti worini Islami non xanne maxa Madina. Na ni Islamaxu ŋa, na laburon xa baka Madina. A ken da Islaminu kanundiya de. An ka xori gumeyani, ti worini Madina, Islaminu xanne maxa. Bon, soron do ken pamminŋo me yi. Ke gadi bure ga kuti, Umaru kapalle ma ke ga ra xibare mugu bane, a ken maxa yaxe mure tana ɲa de. Bari Umaru de ɲaxare ɲaxintenŋo faren ŋa. A ga na kono ti faren di yaxun su wara, ken ŋure hiti nan tara Umaru xalle ke xa wara. Aywa. Bon, ke biren ŋa, a ke ga ra xibare mugu ta karama, a ke xa ra gupun kille ŋutu. A daga kiɲe soxo debe ke ma wuro ɲa di. A ra yi wuron xaso be su saxu. Garita, a daga Umaru raqen katu. Umaru golobe nan giri. A ta ɲa kamo xa. A ti xibare xore a ɲa lenki. Xibare xore, xibare xore. A ti yalli Gasana tunka ɲugo ɲalli ba? A ti ken pe an xora ke ŋa. Soro Umaru ko baka sella ga kutte suba toxoy. Be su hamintenŋo ti Gasana tunka ɲugo liye ɲe. A ken kusa ti xibare be gari tan xora ke ŋa. Umaru ti, Umaru bugatay. A ti mani xibare ni? A ti faren di yaxun su wara. A su. A ti Hafsa ke, a gi ken xose. Nke da la kankari saxu na dangani men. Nxa soro, no kiɲene no. Umaru de si laga. Ille makara ken do Madina no. Umaru di doppe. Wa Umaru gari. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a bugu a ri salli do soro, a ri salli ti soro. Salle ŋa ɲime ta daga i kompen. Mese sere dangan. Bon, Umaru xoni da wari a yeso ke butte ŋa di. Da to a butunten di. Bon, Umaru da wara ma ga rigi kompen di bire be. Bon, Umaru giri. Ken da ɲi garde ɲan taxunu kompe ke raqen ŋa, escalier raqen ŋa, ware ɲugun kompe ɲi kammu ɲa di. An sigene do escalier ɲa na daga kompe ke. Bon, laxa tangana ken ŋo taxunu escalier raqen ŋa. Bon, Umaru katti yugo ke, garde ke. A ti daga ko faren da, sallallahu alaihi wasallam, to Umaru wo kille murunu, ti ŋa mulla na li, o na me wari. Bon, garde nda ko na dangandi. A ma sehe. Garde ɲi lerini, a ti ti da karata ma sehe. A kene Umaru yille, a daga misiren. Bon, Umaru xa na xibaare mugu kunu ŋa ma dankana ku kitay. Ha? An ni mani konno. Bon, Umaru dangi, a daga ro yaxaru ku noxun ŋa. A daga gide yaxare ke noxun ŋa, Hafsa. A daga tirindi. A ta mani xibaare ni? Ti faaren da xa wara wa. Ah, tama walle ko kuna de. Tama walle ko an kunda ay. Umaru yille ni kata gardien ŋa. Tana ko fare na ti ke yirini. Ya milay na me wariya. Gardien da ko fare da sallallahu alaihi wasallam. Fare mase. Gardien ke sagenne. Ti da karata mase. Umaru yille kadi, a daga munu munu. A le kadi a ri ta sikandi ŋa. Tana kada mene, ti kina muna i na wariya mene, i na me wariya. Tana kille kiniya. Gardien ke yille segene kada, daga kada. O fare ti a na killen kine talli. Bon, Umaru sege. Umaru gari a ti garo faren konpe kedi. I ya ga jimbugo. Kebe ga na Alla faren ŋa, ken konpe ɲa ni ke kundu. Payasi ɲan sakka. Dago be faren ŋa o sakka ke ɲimme kamma, tembe be a ga o sakka kamma de. Hari ndaranta kamma. Faren ga saxu a ga giri nan taxu, a galaka ke tatte. Tembe ke batte ɲa na hate ke. I ri yare, i yaxu ɲara yara konpe kedi, i yaxen ta Valérie Momposuyi konpe kedi. Hata mo sinto, kun jonginten ŋo tatten ŋa. Jabe ŋa wo, haten ŋa wo mosini jabe be di, ken ŋo konpen tatten ŋa. I kiri konpe, i yaxe ɲara yara, i yaxen ta Valérie Mamposuya. Na i duna tunka ɲugu, an ga na ro kun konpen di, hay. Hayinde na lebuno. I konpu maxa ɲetente ŋa ni moxo be. Nka i keri ga yi faren konpen na kundo. Bo i xoni da yi faren ŋa a butunte ni, butte ŋo tuyini a yaxen di. Bo i ke gari, a gari bismillah, i ra commencé, i ga ra wa soyindini moxo be. I na masala ŋaray, i na soyindi hina, kebira i na tirindi i ri men. Bon, a ke ŋa taxu ta, a toxo masala ŋa la faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. A ti faren da ŋa na, o ku xori ga ɲi Makka waxati be, o ɲi katta o yaxun ŋa. Ŋa gari, gillo gari Madina ta, o ra yi Madina yaxaru ɲan katta i yugunda. O xa yaxaru ku kusa sago ya de. A ti gara ke kota, faren muɲi honne. I ti kota yugo, i ke me di yaqqe, i ga sehe a di jaabi. I ti yaqqen, an ke ni ke jaabi, an ke ni ke jaabi. Ti yaqqen ti da manni ŋa nta an jaabini. Fare ɲi me yaqqun ŋa jaabini. An ke na ti ti sere nta an jaabini. Fare yaqqun ŋa jaabini, fare yaqqun ŋa jaabini. I yugo no ŋi raqqen kutunu fare ŋa, nan kira na ŋuyi, i nta sere fare na ŋa. An kulle mungo fare maxa, kun ŋi raqqen kutunu fare ŋa kiyen muma, an ke na ti sere nta an jaabini. A ti yaqqen da ke a kida. A kota i keri Hafsa xanne maxa. I gari de ɲaxare ke xanne maxa. I da tirindi. I ti sere wa an kunde i be ga i raqqen kutunu fare ŋa ba. A ti yabo ke. O do i raqqen kutunu nan kira i ta sena da. A ti he, lenki dangi halle. N ga na mugu nan tando fare ŋare me. Ha? An ga ra hoho muru a maxa, an ga ma kita la muri maxa na, a ga i maxa ŋa kinan. An do fare maxa ga jere. An ga na ɲaxen saxo do Aisha batte. Ken paramporayin da sure ke da lungo i medi. An ga na ɲaxen saxo do ken batte. An do ken ta bana de. A ti masala ga kiɲe no ŋa, faren ŋa a muɲi. Bari faren soye ni muɲe ke. A bo keta, i da nanti i da tirindini i ri men ŋa. I xusa ta dangani. A ɲa kuku, an di wara ba Makka moxo. Fare di ni wara ga, i ni wara de. Umaru ta Allahu akbar. A ta wa ke ya na deberi de, i daga ke ya ko na de. Faren ti i ni wara de, i ma ken ko sere su da. I ke da xasurun kuna i ɲaɲa. I ti xasu baane, i nta kini hohoy. An xa ni wara xa, i mi wara de. Umaru ta Allahu akbar. Keta Umaru yanqa, na li soro mugu samen. Xibaare ŋa na ɲa, xibaare sanqi na na miti be su ya. Hibenu ga ra wa yaxe muru, na o xibaaren toxo ku maxa i n daga yaxe muru, i na ra huncen kini soron ŋa. Xa xibaare ŋa na ɲa, be su ni ra xella de, be su i ti xibaare kiɲandaana yi de. Hona ko yaxa sere kamma. Hona ko yaxa bure kamma. A yaxen to ine kamma. Ha? Ibare yimme ga na daŋa, an ga na terinka. An ga terinka na tatamu i ho ta bana. An tini xomi xibaari bano he. Ha? Ko i kira mugu kundu ade, i ti kundu ade, radio ɲime ana ko de, ayi, i kira wari télé ɲime adi de, i ta ɲa kundu ade, yaxa bare su ta kite de. A, xibaare nan toxo i kama maxa, a kama la konno yaxa sere, i be ga yaxe murunu. Nga i be ga ta yaxe murunu, ma be su xalle konne ke, a garen gabe ɲani de. Naam. ولو ردوه Alla ti ga na xibaare ke sagana. إلى الرسول Katta faren ŋa. وإلى أولي الأمر منهم A do katta hincanen bisanan ŋa i di. لعلمه الذين Yemu ɲirna tu de. يستنبطونه I be go hin, منهم hin pi noxo muruni. I be go xibaare noxo murunu. Ku ɲa haqiqan tunu. Koy Umaru Haydara ke yaxe muru moxo be. An ga na giri nan ga ma xibaare la silinŋa. An ta ra yaxen tu. En xa ga na to xa daga daga na me do killenŋa. A ga ma kiɲe hungume ɲime. A sababa o tuyini ba? An ta tuyini de. I ga na sagana faren ŋa. Man xa i ga na sagana katta hinu bisanan ŋa. I be go yaxe tu hiya. A, kun koni i be go hin noxo murunu. Na hin sege sege na noxo po muru, na li ta xullen ŋa. A kuɲi na tu de. ولولا فضل الله عليكم A ga na Alla fasamantaxu ŋa na ga he a ga maxa. ورحمته A da hinne. لاتبعتم الشيطان A ga yi ni toki do seytaane ŋa de. إلا قليلا. Ma jama bu cunnu. فقاتل في سبيل الله. Alla ti faren da kure ɲa, Alla killen di. لا تكلف إلا نفسك. Sere su nta foro sere, ma ɲime de, kuren koni. A, kutun xallen ni fardu kifaya ŋa. Honu ga na daga wa sere honu maxa. Nxa an ken xallen ni wajibi ɲa yi de, har sere ma kite. An ken daga kuren ŋa, ken ni wajibi ɲa yi de. وحرض المؤمنين. An na mu'minunu sogori kuren kamma, mu'minunu an ni sogori. I n daga kuren ŋa, a barajen xoore ɲa ni. Wa faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a yi sogorinde ɲaana de, kuren ŋa na giri, a na sogorindi, a na sogorindi. A na koyi soron ŋa, nanti, kuren xobe, jihaden xobe, a do jahannama tire, i nta rono noxon baane di. Sere su ga ro jihadin kuren di, an nta xa rono jahannama tiren di. A wa koni da, nanti arjanna, a na ka halla xenguriya. An ga muna na lo arjanna ta, daga jihadi ra ŋa. Ka an ga sega an kamma ta lo arjanna. A ga sega an kamma ta, a ɲeme. A da an kutu ta ken ni, an daga tenga arjanna direct. Ɲonki baken tora, a wo kay bogon jillen kiɲe. Kallan kota ɲaana de. An newu ko dangani. Ha? Sedin puru. Sedin pure, a ken ta kalle ɲime kotanton. Kalle ke di ke, a ɲaana dangani kay bogon jillen kiɲe moxo ɲa. A ɲonki baken kone. Ka an da an soppita, a ra ɲonki na bugu nan tele ŋo arjanna i somba. Fara yi soron sogorini, a yi sogorini, jihadi ɲange. Comme Alla ga da ko moxo be, tana soron sogori ya de. عسى الله A me o sini Alla. أن يكف بأس الذين كفروا. A na yemmun basin tigiti, kubini ga kayiraxu, a ga na taxu, a ga tagajana. Kayiru ku jamana, i na hanka ŋutunuwa. Nxa a ga ra yi, a ga ra wo gajaŋe ŋa, a ga wo gajana, i ba sike wo ragene de, ay, yo ɲoro na yimme ya. Ha? Kayiru ni lenki mana kamoxo, kayirin tunka ɲugu. Ha? I ma jama sa, i da duna suri tangure. Ha? Mi ga ti sehen ni kun xalle ɲe. An ga nta do ku batte ta o xonne ɲaana ŋa. I na konno kundu a Quraysh. Dunan tu, kahirin tunka ɲugu ku. Ha? Tunka ɲugu xoro ku. Ti be su ndi gari ku batte. Be su na saxu i labo saxu raqen ŋa. An ga nta di yatta i xonne ɲaana ŋa, wa i nta an toxono. I na n gajana. I ma jama? Aywa, bari yaxo islaminu lampu moxo ŋa. Ha? Gajaŋen nta xarne, gajaŋen nta serine, gajan poro anta dabarne. Ha? Nan taxuta, na me hay. Ha? Hari Allahumma, Allah, hari kitte ke be duro. Hari kitte ke be duro gajaŋe. Ha? Allah ntay. Allah nta kitte siri moxoy. Allah nta ta siri moxoy. Gajaŋe ga na gira, an ke xalle no kankay. Ala koy da banu ɲa ta, yo di kacce la ga ita. Na ga soni soni mene ni ga ta ga ɲeme. Ha? Hari ta seri moxo Allah nta. Kitte sere moxo Alla nta. Ha? Hari gaja bongana wuti la gete na katu moxo Alla nta. Ke yani kahirin ku jamani de. Ri tan saxu duna bangen su kamma. I kun ga na ti kebe ta ke ɲa. Hari duna su ga na bara. I kun ga duge kebe ta ke ɲa ɲaana. Wa Alla teya gajaŋe ke xara ɲa de, xara xara de. Xara xara de, a ga ma xara, a ga sagon ta kitten. Kahirinu ŋa i wi sago ɲaana xadi. A ga na gajaŋen xara, Alla wo kahirinu ku basi lagana. I wo tenkunu. I me ragana. والله Alla, أشد بأسا Alla n xoto basiya. وأشد تنكيلا. A ya n xoto, ya n xatayi. من يشفع شفاعة حسنة Sere be ga na xanjondi, xanjondi sire ya. يكن له نصيب منها. Saxin na ko ɲaana dangana ri de. ومن يشفع شفاعة Sere be ga na xanjondi, سيئة xanjondi bure. يكن له كفل منها. Saxin na ko ɲaana dangana ri de. An ga na ɲa ho sere sababu ya, an ŋa baraji kitana. An ga na ɲa ho bure sababu ya, an ŋa ken xa junubun kitana de. Faare ɲi sallallahu alaihi wasallam ɲaga nda nan ga na ri. Na Alla ɲi faaren ŋo taxunu jamandi. An ga ra moxo ko. Faaren nta jaabindini hane. Awa tanin kene. Kudo, soro benu go xurayni, ni la, i la ga sere kadi. Ha, yime ga na ta tonŋu, yugo ke ŋa seda. Xota ŋa kamma. A na kundo, a na kundo. An da ho sire ko. Ke xara ho sire ko, ke xara ho sire ko. Awa su ga na tila. A ga na ɲi hogo faaren maxa, a ga ra wa yaxe bagandi. Awa a yaxe bagandi. O ga nta maxa ke ta na jaabi kine. O ke ta kundu ɲaani. Sere ga na ri, an jondi ɲaagandi patron noxun ŋa. An ga ho sire ko na ri, ho sire kadi. Patron ga na ko, patron ŋa barajin kitana, an ke be ga ra Alla xa sere la di, an ŋa barajin kitana. Nga hari patron ga na ya mudana ko, an ke na kusa bonondi. Ha? A ga ni moxo ko bire be. Patron na tara wa giri hina, wuturo ŋa na ri. A ga na giri, an ke na kusa patron da. An ta ke tuwa. Ha? Maxa kine de, garanta kore. A na ke ɲa, a na kundu, a na kundu. An na kusa bonondi patron ke dangani. An na junubu ɲa kitana ta. An ta ke maxa ke bira ta kinne. A ra baganda. Ha? An ga nta Alla xa sere ro na ri, maxa Alla xa bure la di. Ha. Ken biren ŋa, sere be ga na ho sere ko, an ŋa ho sere ke barajin kitana. An ga na ho bure xa ko, an na ho bure ɲa barajin kitana de. Aha. وكان الله Alla ɲa. على كل شيء مقيتا. Biranda na yi ho su kamma, Alla na be su birandi new. Ha, an ke nda Alla xa sere ra ri o, dulle xa an ta ra kari. A ga ma kita yere, an ta ra kita sere tana maxa. An ga na Alla xa bure ke ra ri. Aha, a ga ma kita yere, an ta ra kita sere tana maxa. Ha, Alla ni be su biranda na ŋa de. وإذا حييتم Mira ke be ga na xa koɲi. بتحية Ke koɲinde xanne. فحيوا بأحسن منها A ga na koɲinde ti hoya, i be ga paso ke ŋa. أو ردوها. Nan xa, a ga na koɲinde xanne ke, a ga na sagande, koɲinde, awa sunna ɲa ni. A jaabinden xoni, ken ni wajibi ɲa yi, farda ɲa ni. I ga da an koɲi ta, an na koɲinden jaabi, ken ni wajibi ɲa yi. Sere ga na tanda, a ga na an koɲi ti xanne be, tanna a jaabi ti hoyi, i be ga paso a xallen ŋa, man xa xallen me. Koɲindaana ga na ti, "Assalamu alaikum." An ga na maxa ti, "Wa alaikum salam," nan kusa kuru. Ga tanda, "Assalamu alaikum," an ke na jaabi ti hoyi, hi be ga pasa xallen ŋa. An na ti, "Wa alaikum salam wa rahmatullah." Ken ɲa pasa ken xalle ke. Ken da baane ko an ke na hillo ko. Sere ga na an koɲi, a ga na ti, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." An ke na jaabi ni kamoxo. An na ti, "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." An ke ni sikki siko. An xalle nan pasa xallen ŋa. An na xalle me sagana i kanbire, bira ken be a ga na kuɲinde ke seko suko. Kuɲindaana ga na ri, a ga na ti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." An xa na jaabi, "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." A ɲaana kunduwa. Ga na an kuɲi ti ke be, an na jaabi ni ti hoyi, hi be ga pasa xallen ŋa. Nga ga nan koɲinde ti koɲinde bo timmanten ŋa, an xa na jaabi ta timmanten ŋa. Nga an ke xoni maxa kontonde. A ken ta nge nda, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." An ke xuta ta ken da, "Wa alaikum salam." Ay. Ken ta ke baka de. Salamu alaikum, baraji no 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, 20 baraji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 30 baraji. Wa ke yani silaamaxun koɲinden ŋa. Gillo baba Adama. Ha? Alla ga ra ɲonki lari. Na wara kata malikanun ŋa ta ndigi koɲi. I ga na jaabi ti koɲinde xanne be, ti ke ɲa hay a koɲinde xanne ŋa, a ri bon sonŋu su. Ke salamu yan kino ya gelli Alla ga ro taga. Awa ke ya no kuɲinden ŋa. Silamin kara kuɲinden ni ke yi. Yugo do yaxare be so xaba me kuɲini ti ke yi. Ti salamu ke yi. An ka ku kuɲunu be no hayo maxa kara. Ko mi ti silaamaxu kuɲinde de. Kun xoni ni man kanŋe yi ta na buga laxendi. Baraji men nta yi. O kuɲindu ku, baraji men nta yi. Xanellani de, xa sunkani de, xa xanbaniyani. Mani wure de, xa xanbani. A wure mani? Soninko ɲa i ta xay ba. Xanbani wure ni mana xay. Xa sunka, xa kira. Kan wure na ke, na man kanŋe buga laxene ta. A ga na xa kira, a ga ro kiraye ŋo me, ken pe ba. Xa sunka, a ga ro sunkaye ŋo me. Ke da wure de, ma wure tana to yo. Baraji nta yi, man kanŋe ni ta ga ba kan laxen. Wa ke yani kuɲine ga de. Ta kiye kara ta ke yani. Xanbani, xawi jamu. A ti me dum faso, bari ken da an xibaren telle ɲa. Xawi jamu, xa kira jamu. Sara ga kuɲa na jongini salamu ɲa hina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I xa na ti, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke be ga, a xa na me xibaren telle ɲa. Xawi jamu. Alla kiyen xeeri nga bo. An no lagaru soro. Awa, ke ta do na toki tokay. Ke ŋo gemme. Nxa salamu i men ta gari me kuɲinde i men ta di. Salamu ke ni duwa ŋeɲe. Assalamu alaikum. An na ga kisi. Wa rahmatullah. An na hinna gay. Wa barakatuhu. An na ga barkandi. Alla hinna inda kisi inda barke nga ga kam. Ke ni duwa ŋeɲe. Ke yani kuɲinde nga. Nxa, ke yan kino ya gilli arjanna de. O baba Adama, ke kuɲinde xannan kina. Wa silaamaxu le te ke yi, baraji na ke yi. Nxa yugo do ɲimme an ga na ke salamu wari ya, i nta hara jaabini me. A ta salamu alaikum. A ti marhaba. A kira jam. A di ke bu. Alla junumu xoore a kita ke. Kuɲinde jaabi ni wajibi ɲa. An ke ma salamu wara, i na salamu ŋa na ŋa, xa ma kata ke salamu jaabini. Ti marhaba, marhaba ni mana xay. Kene kaba koy de. Wa ke salamu xoto hono maxa. An xoti maxa i nta ɲaana, i nta jaabini. An ga na hara wariya i nta jaabini. Yaxarun kumpe mene. Yaxaru an ga na ri ku ŋa ti salamu alaikum. I ti nan tari ku ŋa mene. Yaxaru, yaxaru ni. An ga na salamu ŋariya. I ti na ke ba xanta yere. Ke ta ange ta sima ba yere, ba xanta yere. Salamu ŋalle ba yayi. Kere kaba koy de. Ha. O taron tari de, an konna konno sira ti mukke. Ta tana ba. An ni tongono ke, i xa an ta tu. An yere ti da salamu alaikum na ta an ba, i xa an ta tu, nta salamu valeri tu. An na konni da nanti, salamu jaabi bitin ba ŋa de. An ba i ti salamu jaabiya. Ti be do gana sura ŋa kina ti, ma alaikum salam. Ma alaikum salam. Yaxaru ɲugo no xana ke a konni. Ti ma alaikum salam. Ma alaikum i ti jaabiya de. Wa alaikum salam. Nxa ma alaikum salam ken ta di de. I ga na jaabi, ti jaabi bure ŋa, i nta tuwa, an ni tongono ya. A ti mare mo, salamun jaabi biti ke ya. A ro do haxaren toxo salamun jaabindi. Alla yime a na ko Qur'anan di. Nanti i ga na an kuɲi, an ni jaabi ti hoy, hi be ga n pasi xalle ke. Man xa ni xalle me sagiya. An ga ma katta ho konno, i be ga n pasi xalle ŋa. N xalle me sagi ŋa. Nga ŋa ti o mba, o mba, hara, o mba ke mina ngen xanne yi me ba. Ke ti o mba ke hiti bambaran xanne yi. Ha? Hari an xanne yi me hiti. Katanda, "Assalamu alaikum," an xanati, "Wa alaikum salam." Ke ana jaabi. An ma kata wa rahmatullahi ka pay. An ma kata wa barakatuh ka pay. Salamu ke ken jaabi. Nxa an ba hiti a jaabi de. Na. إن الله. An ta kana mugu. Taala xa, taala nta di de. Salamu kanpe sikku ke. Salamu ɲene barakatu ay. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Taala ken ta ko ɲene de. Ken ke, an na ken kutunu bakariya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nxa taala, ken ta di. Taala ke ra ko ni hitana di. Nxa ta salamu ni de. I be ga na ra de, an ga bakari. A sunna hiti. Ke da ken tirne ya sila. Islami ŋa na ni kuɲini a ta. Islami ko ni ga ni maxa dangi an ga me koyi. Baraji ɲaana nge ndangane o. I da an jaabi an ŋo barajin kita, ma an jaabi an ŋo barajin kita. I kuɲi, an ga nta hibinu ja kuɲini. Ken ni damu juyanu ko ay. Damu katanu ko, mariage zuwano. Kunku, an ga ri ladi ta i ga ma raqe wara. Kunku dangi kunku aranga, maxa i salamu. I do salamu taqawa. Ken bala an ga ri ho ho i salamu, i da an jaabi ma an jaabi an ga ni salamu. Mais damu juwanu ku, kunku, maxa kun salamu. Dangi kunga. An ta muke. Tina maghfiratun ka ya, maghfiratun. Ken ga na wari wa. Aysa a sunna ni hibe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa rahmatuhu wa kadha wa kadha wa kadha. Ko bita sunna. Fare ɲi, awa, soron ga na ko ɲa ni jaabi ni koy, i sikki ta ɲi me. Ko do mori na yi, a ti, "Assalamu alaikum." Faren ti a da, "Wa alaikum salam wa rahmatullah." O do meri na, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." I jaabi, "Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Fare ma dangi kendi. An ga na i jaabi suroni ni moxo moxo. An tar xoto faren xoniya. Ha? An ke nga wo maxa ɲettende ke be ɲaana. Ha? An ŋo arabon xannen tuke, yabo ɲaani ke. Nga, an ta tuna xoto faren ŋa de. An pay kubenu ka pay, awa, toxo do faren palle, sallallahu alaihi wasallam, xeerin suna ke ɲa di. Naam. إن الله Alla. كان على كل شيء حسيبا. A ɲa korosindaana yi, ho su kamma. الله. Alla. لا إله إلا هو. Batu ho su nta ma ga nta ke Alla. ليجمعنكم. Wallahi ma ga ra ga kawma me. إلى يوم القيامة. Bata laxara kota ŋa de. لا ريب فيه. Sikka su nta ken da Alla wa ga kappa me. ومن أصدق من الله حديثا. Ko ga n tonŋonta. Dina Alla yi masala yi ken tano de. Sere da ta digame konno. I be ga ro ɲaana tonŋuya. Nan xoto Alla xallen ŋa. Ayi ken tano. Tonŋun xenpanna Alla ti ya. وما لكم في المنافقين فئتين. Alla ti man na ga dangani, a ga ɲa jamano hilli, munafiqinu ku xibaren di, munafiqinu. O ti Uhudi, gajaŋen ŋo ɲaana, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, a da kamo sikki sere a boxo baka faren jaman ŋa, nan ga sigi ti ya tatten ŋa, i bara gajana do Abdullah ibn batte. Wa keta, i do kun daga Madina, diga gare buren kutuno. Gajaŋen ŋa ɲeme Madina kon, faren ni sabanu ŋari Madina, awa keta, i kori me hamunu soro ku xibaren di. Ba ku benu ga bara gajana do ya, i ga boxe ba ko ya, o ni ɲaana kamo, o re hin toxo kundu ba. O no ti ayi. O ni daga ni kariya bene. I do kini kalle ɲe, o ga ni kariya bene. I hilla ta toxo kundu de. Awa, o no ti xa na ku wara. Awa ku jaate i be. Xa ni jaate ni mana xay. Xa na ku wara. O ra nta hin toxo kundu de. A ra nta walle kundu. Awa, jama ɲa hilloy. Alla da aya ɲankandi. A ti meni moxo nan kungo ɲaana jamano hilli ya ku soro xibare. Xa ni toxo no ta. والله. Alla. أركسهم. Alla i ma ni sagandi. بما كسبوا. Ti ho ŋa i ga ra ho bure be ɲa de, i ga ra golli bure ke be ɲa de. Ke ya siga Alla ga ri sagandi, a ma dunŋe gaja. Alla i me a ma dunŋe lo gajaŋe ke de. Bari, a misale laga, golli ɲambali. Amma ga daga golli da ŋa paso a ga daga. Gollin xonne. Ha? A ga daga golli da ŋa na mani ɲaana. A na golle ke boro dina. Amma ga daga de, a paso a ga daga. Ku soro daga malaxu ke me an paso. Ken palle ga daga, ni dimina tana ro na gare xadi. Alla imani sagandi, ti hoburen sababu ga. أتريدون Yalla an kun na munda ba. أن تهدوا من أضل الله. A ga na sere kanda, Alla ga na sere be sankonde. ومن يضلل الله Alla ga na sere be sankonde. فلن تجد له نصيرا. فلن تجد له سبيلا. An ta kande kille kitana, ken kamandangani de. ودوا I kun na te. لو تكفرون Hada a ga n kayira ko. كما كفروا. Komi i xa ga kayira ko moxo be de. Munafiqinu ko, i na munda be su ɲa munafiqi. Kahirin xa na munda be su ɲa kahiri. Mushrikin xa na munda be su ɲa mushrikiya. Kella i gemme kan moxo. An ken ta ɲaana. Sere tana ta ɲaana. Ay. فتكونون سواء. Ken da a ga suna ɲa ɲara hoy, a ga suna bano. فلا تتخذوا منهم أولياء. A maxa bi sana rege i di de. حتى يهاجروا. Sama i ga hijire ni. في سبيل الله. Alla killen di, ko be no hay, i debun ŋa. Lamaxu ŋa yille da Madina waxati be, wajibi ɲa ni, be su yille da Madina. Ho ga ri islamiya, a ga sun ga kahu me Madina, ken ɲa muri be su maxa. Bon, ku benu ga bara hijirene, i ga toxi debun di, a maxa lahidu raga di ya de. Hari ga ti ni islaminu ɲa, i ga islamaxu. Awa, a maxa xa lahidu kini ya de. I be ga ri Madina, i da xa su ɲa bane. I ga mari Madina, awa i sere no ŋa, a xa sere yere. فإن تولوا I ga na Alla koy. فخذوهم A xa ni raga. واقتلوهم A xa ni kari. حيث وجدتموهم I ga na to xa ga ni kita no ŋa. ولا تتخذوا منهم وليا A maxa bi sana rage i di. ولا نصيرا. A maxa demandana rage i di de. إلا الذين يصلون إلى قوم I ga sorini ni kata soroya. بينكم وبينهم ميثاق Lahidu xote ŋa a ga ri naxa. أو جاءوكم Men xa ku benu ga ra xa yi. حصرت صدورهم Na ɲi gijimun deri. أن يقاتلوكم I na xa gaja. أو يقاتلوا Man xa i ni soron gaja. Kun da gurupunu benu ga ni i nta bana. Ku gurupu i ri islamaxun déclaré nanti i tuubi i ɲa islaminu ya. Nxa i ra nta hijirene. I wo toxi debe ŋa. Wo keta i ra toxi debe ŋa. I ri islamaxu ke be déclaré, tonŋu islamaxu hiti. Munafiqinu ɲa ni. Garanto ɲa ni. I na munda ta i ga na ti islamaxu, an kun ni toxono. A xa nta ri gaja. Islaminu hiti de. Munafiqinu ɲa ni. Kun sere mono. Kama xa musala koy kun ŋa de. A ga ta xa islamaxu xara xa yo kun xoro xalli. Madina ni islamin debe ŋa be solliya. Xara ke ɲa kita de. A xa ga mari, o nta xa toxono. Bon, hono wono ŋa, yabo kun islami suru ɲa yi. I kun yille na li Madina. Nxa i soron ku tonŋo i debe ŋa. Bon, keta. I ga na kaha, i ga na in kahan ku ŋa, nan digi soro ku gaja, ken nta gemmeya. In kahi soron kay nan kun gaja, ken nta gemmeya. Keta i kulli xinten pe ga. Ŋa tangura kun gaja. I kun nan kaha ŋa nan digi soro ku gaja. Anti lexini, a wi lexini. Ko fa, a me ɲi faren saba ɲugo. A ra ko faren da ko nanti wo da i debe ŋa gaja. A ti faren da, sallallahu alaihi wasallam. A tanke me debe ŋo no ŋa Makka. Kun ni mushrikunu ɲa yi. Amma kun gaja hina. An ke tangera o ku debe ŋa kara. Ke lay gemme. Ayo, faren di base. An ga te kundu ŋa. O nan debe toxono. O faren da ke debe toxono. I dangi no ŋa. I toxo debu ŋa jana da, i toxo da, i toxo da, ma turu ko kene Makka yi me. Turu gari ke Makka yi, i daga Makka raga. I da Makka wasa. Makka ɲa islami debe. Bon, Makka ga ɲa islami debe, ay meri silaga. A ri kati i deben soro ŋa, a ri kaho me. A taxara wari gara a ga karande bun su gaja nan danga a ga wane. A ga manan tuba. Ay, i ta manan. A ga na tubi na islamiya ma kenga he, geme o kappa, geme an ga la jaman kane, o na ra ga gaja. Fare yi ga tirini, geta dangani nta kelli ni ke debe, debe nga ja kamoxo. Ay me debe nka hiri ma. Bo keta digi debe nga ja. a debe ɲa silamin debe. Wa keta, a ga tubini, ma ken ga yenge mi an ga le jaman ka no ga warna ga kanama. A ga ra ken kota, a deben su tubi, su ɲa silamiya. A ɲa xeeriya. Wa keta, Alla ti jama ken hillo ay. Hono woni silamaxun koyi inta hijirene. Silaminu hiti de, munafiqinu ɲani, xara kun ga ja. Ga hono widi, kun koni wolli xini, silaminu siru ɲani kun ŋa. Ini an ka hanku ŋa ni i soron ga ja, a wi lixini. In ka i soron kay na an kun ga ja, i ra nta ke ɲaana. Wa ke biren kun xalle xa na ke ɲaana ti haqare. ولو شاء الله Alla ga na xanunu. لسلطهم عليكم. A ɲi seletinini a ga maxa de, a ɲi xonnu kulla walla ga kamma, i na kata ga yi. Nxa. Ke biren ŋa, xara musala a ɲa do kun batte. لقاتلوكم. I na xa gaja. فإن اعتزلوكم. I ga na sure ba ka ga yi. فلم يقاتلوكم. I ga ma xa gaja. وألقوا إليكم السلم. I ga na sulhu ɲa sere kata ga yi. وما جعل الله لكم عليهم سبيلا. Alla ma kille ɲa ga dangani kun kamma de, a ga maxa kun gaja. Alla ma kille kina ga yi nan ta ga na kun sere mere, a ga na kun gaja. ستجدون آخرين. An ŋa ni soro tananu ɲi. يريدون. Kun ŋa mulla. أن يأمنوكم. I na xa saxuraxundi. ويأمنوا قومهم. Ni soron xay me saxuraxundi. I torama xa kiɲan kun ŋa, i torama xa kiɲi soron xay. كلما ردوا إلى Bay kun ŋa na sage waxati waxati kata hitina ŋa, ken ŋa ni laka paxun ŋa. أركسوا فيها. Woro na di de, kun soron ŋa no, kun xalen xalabantaxu ɲa yi. Hini du ɲa islamiya na lidu ka hankun ŋa. I ga na digi debe ŋa bane mushriki buru. Munafiqi buru, i ga na ta i ni dunya islami sire, i ga na sagari debe ŋa ta kayirunu ɲan. I ku na muda ta, ni soron kisini ta, ni menu kisini, ni soron kisini. Islaminu i tuku ŋa de. فإن لم يعتزلوكم. Kun sere menu, i ga ma lato baka ga yi. ويلقوا إليكم السلم. Na, i ga na sulhu sere kata ga yi. ويكفوا أيديهم. Ni kitun tigiti baka ga yi. فخذوهم. A ga na kun laga. واقتلوهم. A ga na kun kari. حيث ثقفتموهم. Digira su, a ga na kun kita no ŋa. وأولئك. Kunde. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. O ra hanka bangante ɲa, a ga dangani kun ɲa kamma de, a ga na kun gaja koni. وما كان لمؤمن. Alla ti an ta sere mumini dangani. أن يقتل مؤمنا. An na me mumini kari de, mumini, lami, na me islamin kari. Ken ta xawa ɲaana de, ken kabante ɲa. إلا خطأ. Manday xataw. A ra wa ɲaana koni, islamin na islamin kari, xa ɲaana te xataw ɲa. An ga ma du taw. Ha, an da ho sedi, an ɲaxen ta no ŋa, a daga sere kita da kari. Ken ni xataw. Uruhon da an kaɲa, a daga ware sere di, na kari. Awa, ken ni xataw. Daba ŋa maxa, a da an kaɲa, a daga ware sere di, a da kari, a da an kaɲa. Kun ni xataw ŋa. Lamin ke, an ta siranna, an me mumini kari de, manday xataw de. ومن قتل مؤمنا. Sere su ga na mumini kari. خطأ. خطأ. Do xata'un killen ŋa. فتحرير رقبة. Ken da an na kome kanporo de. مؤمنة. Ken ga ni muminiya, an ga na xataw. An ga na sere kari. Lami ɲa ga ni. Ken di sariya ŋa wajibini nan ŋa, an na kome kanporaxu, kome be ga ni islamiya, mumini ga ni. ودية. An na yille. مسلمة. Diyan kinni, ken ga ni ɲonki jonko, ken ni kini hoy, katta soron ŋa de, an na islamin kari, an ga ɲonki jonko togana. Wa ken tugene, a soronɲe. Wa kome ke hore, ken nan do Alla na kan kallen. An ga na sere kari, xataw ŋa, an ŋa kome horaxunu Alla dangani, ken na Alla kallen ŋa. An ŋa tilana na ɲonki jonko tuga de, ɲonki bane, a jonko. Kame ɲogome, gina an ga na ɲogome, a ɲogomen tugana. An ga na yi, a kangen tugana, 1000 dinari, an ni ke ɲa tugana. A ga na yi, a toxo, an ga na yi, awa, a ɲogome ŋa nta maxa, ɲogome ke jonko. Ɲogon bane ŋa na yi, 100000 ye ga na jonko ŋa, ken di, 100000 an na ken katu 100 di, an ni ke ɲa tugana. An ga na wula na sefanto. An ŋa ɲogome bane tende ɲaana. Na ti ɲogome bane jonko ni 100000. An na 100000 katu 100 di. Ken ɲa keme sere bane ɲonki jonko ŋa. Manka, ɲonki jonko, ɲogome bane ŋa na 50000. An na 50 katu 100 di. An na haqqen tu. Ken katu 100000 di ya. Ay. Kame bane. Kame ke. Kame ɲogome he. Alla na katuno kame ya de. إلا أن يصدقوا. Manda i ga na saraxendi, i ga na ti yampa de, an ga xata wona seren seren kari, an na a ɲonki jonkon togana. An ga na sefa murunu, a wara ma 40 miliyo, ma kati 50 miliyo. A sere baane ɲonki jonko, a gemme ke ɲi. Mandayi, a soro ɲiminu ga na ti yampa. Ken pala an na ke ɲa tugana de, an na yille kome xanporaxu. فإن كان من قوم A ga na ɲa an ga na sere be kari, ke ga na ɲa xonne a ga dangani. وهو مؤمن. Xa i be ni mumine, a i be ni islamiye, xa soro ni xonnu ɲa yi, kahirunu ɲa ni. فتحرير رقبة مؤمنة. Ken da an na kome xanporaxu, ke ga ni muminiya, ken xoni diya tuga inta ken di. Bara soro ni kahiriye, a islami nta diya tugana kahiriya. Ay be ga ni hari islami ŋa, an ga ra kari xatawo ŋa, an na diya ɲa wagandi nta ɲeme. Xa an nta ɲonki jonko tugana ken di de. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق. Xa ga na ɲi layidu xote ŋa wo, a ga ri naxa, bari kahirinu ɲugonu ŋa no, layidu ŋa a ga do islaminu naxa nan taxa tamme ga jana. Ba an ga na diga sere kari kunde, i be ga ni islamiya. Ba, ke ta layidu xa ga do me naxa. فدية مسلمة. Ken di diya ni kini hoyi de. إلى أهله. Katta soro ŋa, hari islaminu ga he, diya ŋo kinde, mani sawara maxa ɲa layidu bononde. Bari layidu ɲa na ga ri naxa, nanti, a ga nta, awa, me ga jana. وتحرير رقبة مؤمنة. An na yille kome xanporaxunu, ke be ga ni muminiya. فمن لم يجد. Sere be wa kome kita na horaxu. فصيام شهرين. Ken biren ŋa a kaman na xaso hilli sumu. متتابعين. Ni tokkandi me ya de, n ga na sere kari xatawo ŋa. A diya ŋo tugane, an ŋo komen xanporaxu. An ga kome kita, ken da ŋo xaso hilli sumunu, na tokka me. An ta kota baane minni do me naxa de. توبة من الله. Ken ŋo ɲaana tuubi sabu da, nan giri Alla yi. Wote ŋa na a hoye. Yo, wote ŋa na kutu, honta ken ŋa. Man xa yaxare ga na yi, ladan pore ŋa da kutu, honta ken ŋa. Ken palle, awa, an na tokkini me ya de. وكان الله. Alla ɲa. عليما حكيما. Alla ɲa tuwaana yi, a ɲa hin tuwaana yi. ومن يقتل مؤمنا. Sere sanga na mu'mine kari. متعمدا. Du tugaana yi. فجزاؤه جهنم. Ke xoni tugaanu ni jahannama yi de. Baane ke ŋa na a kari. Xatawo ŋa, ken na ŋo diyan tugana. Xa du tuguye, diya tugaye nta ken de. An xoni ga ra an du tuguna, mu'minin kari, i na an xa kallame a ɲeme. I na an kara na daga jahannama. Takman tugaanu ni jahannama yi de. خالدا فيها. A wa ɲaana duumana yi, jahannama ke di. وغضب الله عليه. Alla butu a kaman ŋa. ولعنه. A da a langa. وأعد له عذابا عظيما. A da yanqata tere dangani, yanqata be xoore ŋa ni de. Ŋa na du taw. An me islami, an me mumini, na du taw na kari, na xencu, na kari, tan tugaanu ni jahannama yi de. Alla butu a ŋa, a da a langa, a da yanqata tere an dangani, a xoore ŋa ni de, an ta xa tuubi me moxo kitana. يا أيها الذين آمنوا. Alla tanku benu ga tongandi, a wa xilli. إذا ضربتم في سبيل الله. A ga na tere Alla killen di. إذا ضربتم في سبيل الله. A ga na tere Alla killen di. فتبينوا. A ga na hatan pance ɲa de. ولا تقولوا. Xa maxa ti. لمن ألقى إليكم السلام. Nanti sere be ga na salamu ŋa ra xa yi. لست مؤمنا. Nanti ken biti mu'miniya. Xa maxa ke ɲa de. Bari faaren ŋa sallallahu alayhi wasallam, a sahabanu yigo, i daga kuriran ŋa. Bon, ken groupe, i yalante gunnen di, i do daba xatana yigo gemu. Daba ngabe ŋa maxa. Ba ga da jihadi ɲaŋanu ku wari ta, a ra tu ku hay islami jihadi ɲaŋanu ɲa. Daba gume kota ti da, "Assalamu alaikum." Islaminu ku ti ti salamu yere, islami xa nta ke gunneri yere. Yere su kahiri. A hay ga da salamu ke wari ya, yalla o ni toxono. Islami hede. I kun xasari, i xusari daba gume ke i ra kari. Na daba no laga. Ke ma gemu Alla. Alla da ke aya yanqandi, nanti ke maxa, ke me maxa ɲa xadi de. A ga na tere ŋuɲen di. Ha? Sere be ga na hara xa ku ɲa, a ga na ti ke biti islami. An ko ngiri na buri muriya wa maxa ngiri baraji muriya. A me maxa ɲa de. Islami wono, islami ntano. Seren xoni ga ri islami xon ko yanga ta an xa na jate islamiya. Alla ga na ho ɲa i be ga islami xon bono nini. Kinna na to islami he. Salli waxati ma kiɲa ga bara salli. Ha? An ko na kuta tara te islami he. A xara salamu ɲa wara ga islami kuɲi de ɲani. Sere ga ran kuɲi ti islami a ko an kana kuɲi ti islami a ko ɲa de. تبتغون عرض الحياة الدنيا. Alla ti Alla, an kuna duna karajago ɲa murunu wa. Yalla duna muna hake. Duna nabure ke. A ga na ke ɲa murunu wa. فعند الله مغانم كثيرة. Na han koni gabe ŋo Alla noxun ŋa. كذلك كنتم من قبل. كنتم من قبل. Alla tan ku meni kundu ɲa yi na samere. An ŋana ti tike ti islamiya. A ga na sere sore tike ti islamiya na ken kari. Kundu ɲa ni. An ku meni kam moxo xa. An ku meni islamiya ba. فمن الله عليكم. A ga meni kundu a nan kaso de. Wa Alla ko nan siraxu. A ga maxa kendi. Xara hata pance muru de. إن الله Alla. كان بما تعملون خبيرا. Alla ɲa de bilima tun kay te hoya. A go kebe ɲaana. لا يستوي القاعدون من المؤمنين. Alla te taxanun ta ɲorono gilli mu'minin di. غير أولي الضرر. Ku benu ga ni darragumun tananga. والمجاهدون. I do jihadi ɲaŋanun ta ɲorono. في سبيل الله. Alla kellen di de, bara aya ke ari taxananga, غير أولي الضرر, ke ma ɲa di. Aya ke yan xa tahillo. Tahillani ɲa ni, غير أولي الضرر ŋa kahay. Nanti jihadi ɲaŋanu, i do taxanun ta bana. Bara jiri. A koni, Abdullah ibn Umm Maktum, faaren sahaba yugo ni hingintani. A ga ra aya ke xarante mugu, a ta Alla ti jihadi ɲaŋanu do taxanu, ti nta ɲorono. Alla na fasamun taxo xore kini jihadi ɲaŋanu ɲa yi. A ti i xa yi me yaxu ga ni maxa, i xa yi me taxunu de, i xa yi da jihadi ke. A kebe aya ke sagerini, tahillani ŋa na غير أولي الضرر lari. Nanti darragumu. Kun pere, i benu xalle ŋa ni darura ga ntiya. Ke bala i benu xalle ŋa ni darura ŋa, kun do jihadi ɲaŋanu su bana. An ga ni hinginte, amma daga jihadi danga. Ku benu ga daga jihadi ŋa, ga da baraji su kita ŋa me kita. An ga ni jugumunte yi, Alla ntara jihadi ɲaŋara ŋa. Ku benu ga daga, i ga na baraji be kita, an xa me kita. An ga ni watunte yi, amma daga, an do sahanto, sahanto ŋa na baraji su kita jihadi ŋa, an xa me baraji kitana. Alla ti, jihadi ɲaŋanu, awa, i do taxanun ta ɲorono. Ganta darragumu de. بأموالهم. Ku benu go jihadi ɲaana ti Alla killen ni ti naburun ŋa. وأنفسهم. A do ɲonkino. فضل الله المجاهدين. Alla na jihadi ɲaŋanu ɲa fasamantaxu. بأموالهم. Ti naburun ŋa. وأنفسهم. A do ɲonkino. على القاعدين درجة. Taxanun kamma daraja baane. Toro benu ga taxu daruran sabu dangani. Kullo dagano daraja baane ni naxa. Ken daraja baane ni xanxay. I benu ga na daga, kun ŋo serin puraxun kita. An ga be lujurante ŋa nan ŋa ma daga, an ta serin puraxun kita. Ken daraja baane na xa do mene. Ken bale ga na ho kita barajiya. I ga ra tampiye su ɲa, a wa me barajin kita na xa taxunten to. Darura ŋa ra xa kaba xoni. وكلا. Ga ban be su ga di. وعد الله الحسنى. Alla da arjanna sire ke, layidu ŋutu a su dangani. وفضل الله المجاهدين. Alla da jihadi ɲaŋanu ɲa fasamantaxu. على القاعدين. Taxanun kamma. أجرا عظيما. Muso xore. درجات منه. Daraja gabe gabe. ومغفرة. A do junumu yahaye. ورحمة. A do hinne. وكان الله. Alla ɲa. غفورا رحيما. Junubu sukuranay, a ɲa hinnanay, ken i benu ga taxu, na i lujura suntiya. Kun xoni do daganu naxa, daraja gabe yani de, kame daraja wi do me naxa. A kame daraja, a ban me soxoy kamun do ŋuɲe. Soro benu ga ra jihadi ŋa, a ro benu ga ntara, i do me naxa, kame daraja ni i do me naxa. Daraja baane baane so kamun do ŋuɲe naxa baka. Ken di i benu ga taxu lujura ga ntiya. Awa, i do daganu naxa, daraja gabe ɲani de. إن الذين توفاهم الملائكة. Alla ti yemu benu, malikanu ga i fatinini. ظالمي أنفسهم. Na ɲi ga ni i ɲonkin toɲandanu ya. قالوا. Malikanu ku ti i da. فيم كنتم. An ku ɲi mana xay. Ken ni soro benu i ga tubi Makka, i ga ba dunŋe hijiren. Wati faren ga daga Madina, hijira ɲa wajibi ŋa be su kamma. Sere su an ga silamaxu, an yille ne daga Madina. An ga daga Madina so an silamaxu nta timmen. Bo hono silamaxu ni toxo Makka, i ma dunŋe da Madina. A Badri gajaŋe ŋa ri ɲa sa, Makkanko nda be su wajibindi, i n bugu i n daga, i naburen kisindi. Wo ke tara islam nu yogonu ŋono, i ko islamaxu, nxa i ma hijira. I xa ra nti islamaxu ke bangani ni Makkanko nda, ke mari wi karni. Wa Makkanko ŋa ti be su bugu ke da, xa bugu do Makkanko batte. Islam i manu ɲani de. I daga Badri. Bo i ga kiɲe Badri, ku ɲi xawa bo xane bakka kahirunu ku i na daga kaw fare ni sabanu. Nxa i ku ma ke ɲa. I ku toxo kahirunu ku noxondi. Na islaminu gaja. Ke ŋa ɲa malikanu ndi kari, i di kari do kahirunu batte. Malikanu ŋa na ri, i ga na i be bolli, wa an terene. A ɲa mani Makka an ga ma hijire. Ke na ti, moy ma yi ke baxa de. Siya ma yi dangane. I na ta an ga ra. Alla da ŋuɲe ke hesende, ko da an ga ma kata Alla batunu noxo yi ko, a na daga noxu tana. Alla ye ke ɲa konno. لو تزينوا لعذبنا الذين، okay, ndabana. Yo, ke ndo ke sumbana ke, ke ni islam, kota islam nu ɲi Makka no ŋa. Islam nu pata banci te ma ɲi, bari Alla ma duŋe ken ni Hudaybiya kota ɲa. Alla ma duŋe gajaŋe na ɲa, bari gajaŋe ɲa na islam nu be duŋe i debendi, a ga yi ni kari na ɲa ga ntato. Bollenki, ke xalle ken hibe, islam nu ku yi menu an bugu, nan daga Makka, nan daga Badri. I kiɲe halle Badri, i ɲi xawa bakka kahirunu ndi, nxa i ga ma bugu i ga toxo kahirunu kuri na islam nu gaja. Ke su islam, malikanu ŋari xa kari. قالوا. Malikanu ku ga ri tirni tela ga ɲi mani, i ti ku lampunte ɲa yi ŋuɲendi. كنا مستضعفين في الأرض. Ti ku lampunte ɲa yi, awa ŋuɲendi. قالوا. Malikanu ti da. ألم تكن أرض الله واسعة. Yalla Alla ŋuɲen xote ɲuruwante ma yi wa? فتهاجروا فيها. A ga wa yille na ri. فأولئك مأواهم جهنم. Ku soro xoni taxuran ni jahannama yi de. وساءت مصيرا. Jahannama bono taxuray, jahannama bono lagari day. Sebe lagara ŋa ɲa yimbe ɲa yi. Alla ga ru ma soro de, an no kisaya. إلا المستضعفين من الرجال. Alla ti manday, sere lampunto, gili yugo xorundi. والنساء. Aro yaxarin xasundi. والولدان. Aro lemunundi. لا يستطيعون حيلة. Ku benu ga ra nta dabari su ya. ولا يهتدون سبيلا. I ga ra nta kandene killeya, kun xoni, Alla yanpanten ŋo kun maxa. Kun xoni ɲi no ŋa, kiri su benu ga ɲi Makka, i ga islamaxu, i ma kata hijirani. Yaxarin xasu benu ga ɲi no, lemuna buccunu benu ga ɲi ga islamaxu. Awa, xo Ibn Abbas ga koni moxo be, ti ke ni mama ɲi kundi. Bon, kun xoni, Alla yanpanten ŋo kun maxa, xa ho sega an dangani, an ga bara hijirene, awa, kun pede. فأولئك. Hi benu sega nte da, Alla ti kun soro. عسى الله أن يعفو عنهم. Hami o sini, Alla na yanpa kun maxa. وكان الله. Alla ɲa. عفوا غفورا. Yanpay tun kay, a ɲa, junumu suturanay.